أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya awali dengan pantun, boleh? Makan durian, makan rambutan. Makan bersama di rumah Pak Lurah. Para hadirin sekalian, mudah-mudahan segera berangkat haji dan umrah. Amin, Allahumma amin. Satu kali lagi, masih mau dengar? Anak raja pandai berkalam. Kalam menusuk jiwa dan raga. Mudah-mudahan hadirin yang jawab salam semuanya masuk dalam surga. Amin. Mau masuk surga? Mau sekarang? Mati gitu jolo. Mau masuk surga? Sempajang ki. Sempajang moki. Matinulu moki mabbere jama. Iya? Assara pi na ite matu. Masih mau? Sudah nih. Itu dan ceramah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi. Nah, gitu. Wa dawaiha wa afiyatil shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sallim. Ah, ketemu mangana bawang. Gara-gara sebotol minuman. Rukka pasorana ko sebotol minuman. Gara-gara banyak sholawatan, hidup banyak mendapat rahmat. Hobi anak muda sekarang, yang penting sholawatan. Kalau lagi kumpul-kumpul, banyak sholat, tambah lagi, tambah lagi, sholawatan. Masa botol lagi? Iko sholawatan madolo suarana, iko botol, masya Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sama-sama kita hormati, kita muliakan Bapak Camat, ada Pak Camat atau yang mewakili beliau? Sama-sama kita hormati. Mohon maaf, Bapak, Ibu Bupati hadir? Ada? Ya? Oh, pulang, berhalangan, harus di sebelah. Nah, mohon maaf, saya belum dikasih panitia nih, siapa-siapa yang hadir, mohon maaf. Sama-sama kita hormati Bapak Kapolsek, ada Pak Kapolsek? Oh, keluar. Pak Danramil? Keluar semua ya? Maksudnya ini paling ustaz sih, gitu. Oh, lagi buang hajat ya? Sama-sama kita hormati Kepala KUA. Keluar juga. Sama-sama kita hormati Kepala Desa, Bapak Desa apa Ibu Desa? Ibu Desa ya, maaf ya. Ibu Desa, Ibu Kepala Desa Cumpiga. Hadir juga, tadi saya lihat ada Pak Kepala Desa Ulun. Ada tadi ya? Dan juga, siapa lagi nih yang hadir? Bapak Ibu pengurus masjid, apa ya? Masjid apa ya? Miftahul Jannah, panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga pada Gurutta Ustaz Kalimuddin, Gurutta Ustaz Rafi, pembacaan sirah nabawiyah tadi, Ustaz Kalimuddin yang qari, oh, nyameng ko yang kelinga mappassempajang denre. Manyameng ko mappassempajang Jumat. Masya Allah, Ketua Pakatobbata, Ustaz Fajri, ya, sininna guru-gurutta yang hadir, Masya Allah, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap aktivitasnya. Terkhusus juga kepada alena keluarga besar almarhum Bapak Haji Ngenre, ya, selaku pendiri masjid atau donatur Masjid Miftahul Jannah ini beserta keluarga besar beliau. Ada keluarga beliau? Ya, oh, tadi yang saya tempati rumahnya tadi itu, Masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan pahala jariahnya mengalir kepada beliau. Amin. Juga terkhusus, ini ada dari NU ya, Ustaz tak ini. Ini Pak Ustaz Haji Ghazali ini luar biasa ini beliau, penanggung jawab kegiatan. Jadi, ini namanya telepon kan, sudah posisi di mana Ustaz? Nah, itu namanya panitia yang bertanggung jawab. Harus memastikan posisi Ustaznya di mana, itu kan, nah, maliwat. Alhamdulillah, Bapak Ibu, jemaah sekalian, mohon maaf saya tidak sebutkan namanya satu persatu karena saya juga belum kenal semua satu persatu. Mohon maaf kalau ada yang saya tidak sebut namanya. Apa, beberapa hari yang lalu saya pergi khidmah maulid di salah satu tempat. Saya ketika ceramah, wengkalingani MC, siapa yang disebut MC itu juga saya sebut. Saya hormatilah Pak Kapolsek, Pak Danramil dan sebagainya. Ternyata waktu itu ada Pak Wakapolres. MC tidak sebut, saya juga tidak sebut. Pura mana acara, apakah ada Pak Wakapolres, ya. Jadi saya mohon maaf bila mana ada yang saya tidak sebutkan namanya satu persatu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Masya Allah, maulid hari ini begitu ramai sekali. De' nagali masijita. Banyak yang di luar? Di luar banyak? Tidak dapat tempat? Dapat ember? Namun de' gaga tempat naruntu, yang penting dapat ember. Apakah masjid kita ini esso-esso ga mappakkue gana tau? Setiap hari begini, Bu? Tidak. Mana ke tidak? Mau kita nampak Quran, eh? Hah? Eko malekko tau, eh? Baru apa tau? Eko massempajang subuh? Ya, tapi mudah-mudahan insya Allah atau boleh mau maulu, ya, berarti dulu toki masjid. Amin. Karena banyak orang lari maraton bisa, keliling lapangan tiga kali bisa, tapi jokka-jokka masigi matana akka-akka ajena. Kenapa? Maka di Puang Ta'ala, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." Iyaro narekko loki nro-nroasi masigi na Puang Ta'ala, yang dibutuhkan adalah iman. Jadi, yakko madodongi teppe'ta, matana tu akka ajeta. Jadi, narekko eloki mukkurui ya teppe'ta, ukurlah langkah kaki kita. Pede matana iyakka ajeta lo mabbere jama ko masigie, manipi-nipi tu teppe'ta. Tapi semakin ringan kaki kita ke masjid, maka berarti iman kita semakin tebal. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka to mammaulu. Apa, saya pernah ceramah di salah satu daerah di Papua. Kebetulan wakil bupatinya orang Muslim, ya, diundang ceramah. Maka di panitia, "Ustaz, agaro Masjid Raya dulu ramai sekali, setiap tahun ramai sekali maulid. Tapi iya taungnge, de' na maulud ko masigie. Makanya nanti, Ustaz, kita itu ceramah itu di masjid baru." Makkeda ka magi, naseng iyaro pengurusunna de' na maulud, nasengngi makkeda bid'ah. Jadi begini, Bapak Ibu, iyaro maulud e itu bukan ibadah. Maulid itu bukan ibadah, tapi kegiatan di dalam maulid itu bernilai ibadah. Yakko makkedaki maulid adalah ibadah, manessa bid'ah. Aga yaseng ibadah? Iya tosi yakko ibadah, Bapak Ibu. Kalau ibadah, engka rokonna. Contoh sempajang, puasa, haji, engka maneng rokonna ro. Engka rokonna sempajangnge, 13, rokonna hajie, rokonna puasae, de' nawedding itettang. Yang kedua, kalau ibadah, mattentu wettunna, contoh sempajang. Iyaro sempajangnge kitabang mauquta, mattentu wettunna, bukan kitabang mau-mau kita. Jadi kitabang mauquta, mattentu wettunna, loro, assara, mangaribi, isya. Haji, iyaro haji okkopo ri Arafah tanggal 9 Zulhijjah. De' nawedding makkeda tanggal 10 pi seddi okkopo iya, de'. Karena itu adalah ibadah. Puasa Ramadan adalah ibadah, mattentu wettunna. Yakko maulud, de' gaga rokonna, de' tu gaga nattentu wettunna. Weddikki ga mammaulu esso? Bisa pappada makku, weddikki ga mammaulu wenni? Bisa, weddikki ga mammaulu ele? Bisa ga mammaulu araweng? Bisa ga mammaulu subuh? Bisa, tapi itu lo jokka. Tapi bisa. Weddikki ga mammaulu, iyaro maulu e de' to gaga rokonna. De' gaga makkeda, iyako nassai-sengngi maulu, iyako engka tello, iyako engka beppa, iyako engka de'. Weddikki ga mammaulu de', weddikki ga mammaulu tauwe, ko de' gaga tello. Bisa? Bisa, tapi madodo sama menurut. Matanra mani. Wedding mammaulu de' gaga tello, tapi yakika de' napakkuroane. Betul? Betul? Nah, ro mengaku nih, ro. Tapi bisa, karena membawa telur bukanlah rukun, de' gaga. Cuma magami, itu adalah bentuk syiar. Ya, ko engka tello, baru-baru atau si tau maringkalinga ceramah. Iya. Apa iya tu, narekko mengkalinga moki ceramah, insya Allah engka mo tu leppang. Kamu cedde ni yang penting, engka mo lado ko cule, engka mo tu leppang. Maka dipasenna anre gurutta, iya ko de' mulleki massempajang, ajenne mo ko jolo, ajenne mo ko jolo, engka mo tu matu sewwettu mucarina ajennemu. Ajenne mo ko nasa jolo. Engka sewa wettu mucerita jendi. Lima ki sibawa, menre ki Juppandang. Eppa passempajang, seddi de nassempajang. Eppa passempajang, seddi de nassempajang. Kira-kira narekko narapi wettu sempajang, leppa ki mabbere jama yarega na de? Leppa pa, eppa passempajang, namu supir de massempajang to. Iyaro seddie, leppa to, tapi iyakko lima ki sibawa, eppa de gaga passempajang, seddi ba passempajang. Kira-kira leppa ki ga? Hah? Jadi, lo paling pakai supirnya. Tapi potensinya kecil. Tapi iyakko eppaki massempajang, seddi anggota de nassempajang, maka massempajang ki seddi, maka lagi pale, eppaki lo mana kita massempajang. Iyakko de massempajang, onro ni pale saliweng. Jadi sandala, pangkamana pale. Jadi monro saliweng, mannawa-nawai. Daripada majjaga sandalaka, lebbi loka majjenne massempajang. Jadi iyaro maksudnya, engkalinga mui, engkalinga mui, pego mui, pego mui, anu mui, anu mui, ko mangi matu, manu matu. Iyaro ada to, iyaro ada anu mui, anu mui. Yakko manu matu, manu matu. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Engkaga parentana Puang Allah Ta'ala ku akorangnge makkeda mauluki? Engkaga? Ku akorangnge de gaga majjello lettu akan maulud, de, tapi ada pesan tersiratnya Al-Quran. Makkeda ku akorangnge, Quran surah Yunus ayat 58, makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakan, hai Muhammad, puadai Muhammad, bi fadlillah, karena anugerah Allah, wa bi rahmatihi, dan dengan rahmatnya, fabidzalika falyafrahu, hendaklah engkau bergembira. Nasaba pabberena Puang Allah Ta'ala, sibawa pammasena Puang Allah Ta'ala, engka laloko mario marennu. Narekko engka pabberena Puang Allah Ta'ala, melliki oto baru, melliki bola baru, melliki bene baru. Engka anakta bergembira, syukuran. Karena itu Allah bifadlillah, anugerah Allah. Wa birahmatihi, narekko engka pammasena Puang Allah Ta'ala, aga parentana Korangnge, fabidzalika falyafrahu, bergembiralah. Jadi, yakko engka pammasena Puang Ta'ala, bergembira. Kalau ada rahmatnya Allah, bergembira. Apa rahmatnya Allah? Rahmat yang paling besar adalah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyaro pammasena Puang Ta'ala, nasaba engkainnai ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Puang Ta'ala, Quran surah Al-Anbiya ayat 107, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah engkau diutus Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. De'na riutusukko Muhammad kecuali menjadi pammase ri yamanenna alangnge. Jadi, iyatu Nabitta pammase ri yamanenna alangnge. Nah, makkeda Puang Ta'ala, narekko runtuki pammase, fabidzalika falyafrahu, hendaklah engkau bergembira. Nabi, Allah Rabbul Alamin. Iyaro Puang Allah Ta'ala puanna sininna alangnge. Iyako Nabitta rahmatan lil alamin, pammase ri yamanenna alangnge. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro Nabitta diutus sebagai rahmat, pammase. Di ayat yang lain, surah Yunus ayat 58, makkeda Puang Ta'ala, narekko runtu pammasena Puang Ta'ala, fabidzalika falyafrahu, hendaklah kalian bergembira. Utanaiki jolo, iyaro ko mammauluki gembira atau tidak? Senang atau tidak? Marennuki yarega na de? Niga marennu narekko mammaulu tauwe? Marennu maneng. Nomoro seddi marennu, pabbalu telloe. Itu pabbalu tello koe. Itu pabbalu tello ye, koe, udah maulu sih. Alhamdulillah. Niga pi marennu, pabbalu pantenge. Pabbalu uringnge. Niga pi marennu? Pabbalu ware'e. Niga pi marennu? Tojjokke mammaulu, tiwi tello lesu. Namu ustaz e marennu to. Apa engka tega ni panteng ustaz e. Marennu maneng. Jadi maulid itu merupakan salah satu wujud kegembiraan. Tapi iyaro akorangnge, makkeda akorangnge, iyaro narekko runtuki pammasena Puang Ta'ala, maka berbahagialah, bergembiralah. Tapi di Al-Quran tidak dijelaskan bagaimana caranya kita bergembira. Degaga najelaskan di Al-Quran, maka makku carana bergembira. Jadi, makanya itu, ya, malelengeng tauwe mengekspresikan kegembiraan. Ada orang bergembira dengan memperingati Maulid. Ada juga orang tidak memperingati Maulid, ya mungkin itu adalah wujud kegembiraannya. Ya terserah. Yang penting jangan saling menyalahkan. Nasaba malelengeng ekspresi kegembiraan dan kecintaan masing-masing orang. Jangankan kita, Abu Lahab, pernah dengar namanya Abu Lahab? Pernah? Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Iyaro Abu Lahab ditanro-tanro di Puang Allah Ta'ala, ahli neraka. Neke iyaro Abu Lahab amurena Nabitta. Asilessurengngi Abdullah sibawa Abu Lahab. Iyaro Abu Lahab wettunna jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam mario marennui. Bergembirai. Sampai-sampai Abu Lahab massidekkai, aga nassidekkang? Tannia tello, tannia manu, tannia panteng, tannia oring, aga pole nassidekkang? Tannia to bembe, aga nassidekkang Abu Lahab? Tau. Tau nassidekkang. Iya riolo engka yaseng budak. Budak, aga bahasa Ogina budak? Ya, ata, ata. Iya riolo engka atanna tauwe. Iyaro Abu Lahab engka atanna makkunrai itella Suwaibatul Aslamiyah. Wettunna jaji Nabitta marennu ladde Abu Lahab, gangkanna nafamerdekai iyaro Suwaibatul Aslamiyah. Iyaro Suwaibatul Aslamiyah, iyanaro matu mancaji indo pasusunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apa indo pasusunna Nabitta, ibu susunya Nabi ada dua, Suwaibatul Aslamiyah dengan Halimatus Sa'diyah. Makanya dalam barasanji, narampi onna gurutta Ustaz Rafi ro, "Attirillahumma qabrahul karim bi arfin syadid min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih." وأرضعته أمه أياما ثم أرضعته ثويبة الأسلمية. Aga naripasusuni ritu Nabitta ri indo'na siare-are essona, nainappa ripasusu ri seddie makkunrai ritellae Suwaibatul Aslamiyah. Jadi Suwaibatul Aslamiyah adalah budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Makanya Abu Lahab itu setiap hari Senin, setiap hari Senin hari kelahirannya Nabi itu mendapatkan takhfiful azab, diringankan siksaannya. Diringankan siksaan Abu Lahab setiap hari Senin karena telah bergembira atas lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab saja yang bergembira atas lahirnya Nabi itu mendapatkan keringanan siksaan, apalagi kita yang sangat-sangat berharap syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de' gaga kekurangan macam apa carana bergembira, de' gaga. Akan tetapi, salah satu wujud kegembiraan kita, mammuluki. Dia mammulu istilah itu, maulud istilah. Aga di acara maulud pada online pembacaan, apa namanya, Al-Quran. Pembacaan suci Al-Quran bid'ah atau tidak? Bernilai ibadah atau tidak? Mendengarkan Al-Quran, membaca Al-Quran, semua dapat pahala. Aga pi acara nonna setelah pembacaan ayat suci Al-Quran? Pembacaan sirah nabawiyah. Barasanji. Ya, pirampe-rampe Nabitta, bid'ah atau tidak? Tidak, justru dapat pahala nasaba tuli rampe Nabitta, to massalawa ri alena. Aga pi denre acarana, sambutan. Apalagi, oh, mohon maaf, alena tomatoatta ini, Pak, saya lupa tadi, Bapak anggota DPRD Kabupaten Bone. Yang luar biasa menyampaikan sambutannya tadi, makkedaka magi engka wekka eppani periode, alena terpilih. Ternyata memang layak dipilih nasaba vokal. Yekko alena mabbicara bangsana denro, betul-betul meyakinkan. Apa yekko anggota dewan na loyo, ai, de' gaga sumbangan, de' gaga bantuan, magi loyo. Tapi yekko alena donda, alena puang mabbere sambutan, masya Allah, luar biasa. Mannawa-nawa ka makkedaka, "Wih, bindingi mappakkoe, alena makkato baju mana, de' gaga to matinro." Sangat-sangat luar biasa. Sanre-sanre ka denre kuna tinri-tinri sadimi barai. Saking semangatnya, dan memang seperti itulah yang namanya anggota dewan. Seperti itulah yang namanya wakil rakyat. Ya. Ya. Jadi luar biasa, ya. Mohon maaf, Puang, saya lupa tadi. Begitulah kalau terlalu dekat. Pada matu itu, ini dia lebih tepat macam Belanda ini. Kebetulan kali ini paling macam itu ya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ada lagu cerita orang luar dulu. Atau kita lihat pun. Jadi, maulud yang mana kita di situ tidak ada. Ya, membaca ayat Quran, sirah Nabawi dan lain sebagainya. Kemudian, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam isuroi malaika'e, malaikat diperintahkan untuk sujud kepada Nabi Adam, tapi tidak diperintahkan malaikat sujud kepada Nabi Muhammad. Maka di Puang Ta'ala, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ini dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 30 diceritakan tentang bagaimana proses penciptaan manusia. Lalu kemudian malaikat itu semuanya disuruh sujud kepada Adam, tapi iyaro Puang Allah Ta'ala de' nasuroi malaika'e sujud ri Nabitta. Tapi memang de' nasuroi sujud malaika'e ri Nabitta, tapi parentana Puang Allah Ta'ala nasuroi malaika'e massalawa lao ri Nabitta. Jadi Nabi Adam isuroi malaika'e sujud, itu si Nabitta isuroi malaika'e massalawa. Iya tega malebbi, sujudna ga malaika'e ri Nabi Adam, yarega salawa'na malaika'e lao ri Nabitta. Sebetulnya semuanya malebbi, sininna perintah mana Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi ada nilai keistimewaan salawatnya malaikat dibanding sujudnya malaikat. Ada apa keistimewaannya? Yang pertama, iyaro Puang Allah Ta'ala nasuroi malaika'e sujud ri Nabi Adam, tapi Puang Allah Ta'ala de' nasujud. Iya tosi Puang Allah Ta'ala nasuroi malaika'e massalawa lao ri Nabitta, terlebih dahulu Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya, dan ayat narampengeng ki Ustaz Fajrin, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Hai orang-orang yang beriman, bersalawatlah engkau. Jadi Puang Allah Ta'ala juga bersalawat. Yang kedua, kalau sujudnya malaikat kepada Adam, itu Allah mengatakan, "Fasajadu illa iblis." Ya, fasajadu, maka malaikat itu bersujud. Iyaro fasajadu fi'lul madhi, bettuanna ada, iyaro malaika e riolo sujui, riolo. Tapi makkukue de na nasuju. Riolo mi wettunna ipancaji Nabi Adam. Itu si salawa'e, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna," fi'lul mudhari. Bettuanna ada, riolo massalawa'i malaikae, makkukue massalawa mupi malaikae, sampai hari kiamat massalawa mupi. De napada massalawa, bahkan idi massalawa toki lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pakkutanana, yekko isuroki massalawa, tegaina salawa kaminang malebbi? Yang manakah salawat yang paling afdal? Nah, ya tegai salawat kaminang malebbi. Jadi iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, riolo wettunna mammiraja Nabitta, inaro biasa irampe. Yekko ibaca mattahiyati, "At-tahiyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Jadi lettu mi kuro, lettu mi kuro wettunna baru-baru Nabitta mammiraja, gangka mi kuro. De baca salawa'e. Iya mani ipatterui salawa'e, turun mani iya aya'e. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi makkedai sahabae, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala. Iyaro mabbere sellengnge lao ridi, surona Puang Allah Ta'ala. Kalau mengucap salam kepadamu ya Rasulullah, kami sudah tahu. Qad arafna, kami sudah tahu. Fa kaifa nusalli alaik? Bagaimana cara kami bersalawat kepadamu? Pekkuga tosi carata massalawa lao ridi, eh, surona Puang Allah Ta'ala." Mabbere sellengnge kaya issenni. Ero, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Tapi iyaro salawa pekkuga tosi. Itanai Nabitta. Nabitta, mammekko Nabitta, cuku'i Nabitta. De'na metta pole Jibril. Pole Jibril tiwi salawa'e. Salawat yang dibawa Jibril adalah salawat Ibrahimiyah. Aga iyaro salawat Ibrahimiyah? Iyaro biasa ibaca massempajaki, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Cukup Nabi, cengai Nabitta, napa napuada ero? Berarti itu datangnya diantar oleh Jibril, berarti datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ulama kita mengatakan bahwa itulah salawat yang paling afdal adalah salawat Ibrahimiyah. Makanya ibaca di komoto massempajang, Pak, iyaro denre, sebelum turun iyaro ayat, gangka miko sahada ibaca. Begitu turun ini ayat, maka dibacalah salawat itu sampai terakhir. Tegae yang mana betul? Pakai sayyidina atau tidak pakai sayyidina atau tidak pakai sayyidina? Hah? Pakai sayyidina atau tidak pakai sayyidina? Allahumma salli ala Muhammad atau Allahumma salli ala sayyidina? Pakai sayyidina atau tidak? Tunggu dulu. Iya denre Jibril, wettunna pole takkapo Jibril, makkedani Jibril, "Puadai Muhammad, kul, puadai. Allahumma salli ala Muhammad." Degaga sayyidina. Wa ala ali Muhammad. Itu yang original yang disampaikan Jibril. Berarti tega cocok, pakai sayyidina atau tidak pakai sayyidina? Oh, mappamulani. Mappamulani. Hah? Pakai sayyidina atau tidak? Nah, jadi begini. Yekko makkutana makkeda, "Iya tega cocok?" Sebenarnya cocok maneng. Tapi tega malebbi. Nah, pero tega malebbi. Yekko de napake sayyidina, "Allahumma salli ala Muhammad," cocok ni itu nasaba itu yang asli dari Jibril. Itu si ko makkedaki, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad," malebbi iya tu. Nasaba mappake adeki. Mappake adeki, contoh. Tadampengka maraja. Makurang ajaraka musedding, yekko makkedaka, tadampengka ko. Contoh mi ye. Tega malebbi yekko makkedaka, sambutan yang akan dibawakan oleh Andi Muhammad Idris Alam. Dengan makkedaka sambutan yang disampaikan oleh alena to malebbita Bapak Haji Andi Idris Alam. Tega makanja pakai bapak atau tidak? Yekko de napake bapak, matempo mani dengkalinga. Betul? Matempo mani dengkalinga. Yekko tappa langsung kita puasanna. Contoh, Gurutta Junaid. Iko makkedaka, makkeda Junaid, tapi makkedaka, makkeda anre gurutta Junaid. Atau makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad Asad, Puang Haji Sadat, kan magello ni, mappakalebbi asenna. Jadi, iko pake Sayyidina, mappakalebbi asenna. Contoh, iko makkeda Ustaz Fajri, talengnga wai. Iyekko wai talengngi, cocok ni nasaba wai metto nellau. Tapi iyekko tapatadangi cangkiri, mappakalebbi ki asenna. Jadi idi mani, tega tacocoki. Loki ga pakai Sayyidina atau tidak pakai Sayyidina? Iyekko makkedaki tega cocok, cocok mana? Allahumma salli ala Muhammad, itu cocok betul karena sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Jibril. Tapi kalau pakai Sayyidina, itu Sayyidina pangulutta, Sayyid kita, pangulutta, ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyaro salawat e maega ladde akkegunana, Bapak Ibu. Anakta, engka anakta biccu, Pak. Engka paddoangenna pangulutta Ibnu Abbas, pangulutta, engka paddoangenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam lao ri pangulutta Abdullah Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta. Insya Allah, iyako tabacangengngi anakta, ya, insya Allah, namasiki Puang Taala, yaitu anakta menjadi anak yang pintar, yang cerdas, sebagaimana Abdullah Ibnu Abbas. Iyaro Abdullah Ibnu Abbas, sapisenna Nabitta, sekaligus sahabatnya Nabi, didoakan langsung oleh Rasulullah, dikenal sebagai samudra, samudra ilmu pengetahuan. Aga paddoangenna iyaro? Naponco'mi. Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Coba, Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Dapat nih? Dapat nih? Dapat? Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Tacapu-capu ulunna anakta atau arona anakta tabacang ero. Lalu bacakan salawat. Insya Allah barakka'na tu paddoangengnge, barakka'na salawat. Mudah-mudahan mattuju tu anakta. Anak kita, takarawe ulunna, tabacangi inna anzalnahu fi lailatil qadar. Insya Allah narekko namaseki Puang Taala barakka'na itu, mudah-mudahan itu anakta terhindar dari perbuatan zina selama hidupnya. Yang kedua, alam nasyrah laka sadrak. Takarawe arona tabacang alam nasyrah laka sadrak. Anak-anak yang sering dibacakan alam nasyrah, insya Allah barakka'na ya alam nasyrah, anak itu akan menjadi lapang dadanya dan ditinggikan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa rafa'na laka dzikrak. Jadi alam nasyrah sampai terakhir. Barakka'na salawat, bacakan anak kita salawat. Mapeddi-peddi ulutta, Bu, bacakan salawat. Takarawe ulutta, bacakan salawat. Bahkan ada doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya. Kalau ada bagian tubuh yang sakit, maka peganglah bagian tubuh itu dengan telapak tangan kanan, lalu bacakan Bismillahirrahmanirrahim tiga kali. Contoh, sakit kepala. Pegang kepalanya dengan telapak tangan kanan, bacakan Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, lalu bacakan A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Tujuh kali. Bacakan itu. Insya Allah dengan izin Allah, mudah-mudahan mungkin kita sudah berobat ke mana-mana, tapi belum diberikan kesembuhan oleh Allah, maka berikhtiarlah dengan doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapalani. Depa. Oh, tak, tadi matu channel YouTube na, aga sana channel YouTube ta? Ipang Pacube, jangan lupa subscribe, like, and share. Jadi bacakan salawat, barakka'na salawat, mapeddi ulutta, takarawe ulutta, bacakan salawat. Allahumma, itu maponco-ponco, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mapeddi babuata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mapeddi arota, takarawe arota, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Elo ini mana beneta, Pak, takarawe-karawe babuana beneta, tabacangi salawat. Alam nasyrah sembilan kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Paddoangenna Nabi Yunus, sehingga ia bisa keluar dari perut ikan. Mudah-mudahan anak kita bisa keluar dengan mudahnya dari perut ibunya. Narekko runtuki ibaine macarewe, yaitu manenna ibaineta, engka to paddoangenna, takarawe timunna. Nappa tabacana salawat. Tapi hati-hati ki nokko amali. Manengka makkunrai liwa panenna tu. Ele manenna, tangasso manenna, wenni manenna. Pa engka metto makkunrai, de namanya tu manenna, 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 manenna. Mattamussu, mattamussu, makkeda lakkainna magi tu mattamussu, di nasa mattamussu memang na ujaji. Ibu, oh ibu, biasa ki maceko lakketa? Biasa ki maceko lakketa? Biasa. Biasa taballe-balle lakketa? Pura taballe lakketa? Pura. Apa-apa tu. Nah, idi, Pak, pura taballe beneta? Oh, pura to? Siballe-balle itu berarti. Siwaja. Itu bicara, loki menjadi keluarga sakinah. Kan keluarga sakinah, keluarga sakinah. Sakitnya tuh di sini. Jangan, Bu, ya. Ya. Ai, ti macai. Maka Nabitta, engka tau makkutana saba Nabitta, surona Puang Taala, agaro pekko namanya-manya pappenedding sellata, kata, aja ti macai, ti macai. Orang yang suka marah, orang yang suka marah cepat tua. Orang marah cepat tua. Orang tua cepat, orang cepat mati. Aja tu macai. Cedde-cedde macai si, cedde-cedde macai si. Magi tu macai. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Berapa menit lagi nih? Hah? Sampai jam? Jam 5. Dia itu udah sampai jam asar. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi contohlah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yekko ampe-ampe Nabitta lebih contohkan maka Nabitta, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Itu Nabitta luar biasa, lebih ladde ampe Nabitta. Dalam perena Ustaz Rafi denre. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Na engka ritu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam to matanre siri, nennia maraja appakatuna ale. Nabitta matanre siri, na de'na poji bukkai siri'na padanna rupa tau. Nabitta iko engka ja'na padanna rupa tau, de'na poji paui. De'na poji carita jai padanna rupa tau. De'na poji maggosip. Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki maggosip? Wah, biasa sih. Biasa macai, biasa maggosip, biasa mabbelle. Ada tuh. Macai apa ya, orang mabbelle. Indo na cueli. Ya, Nabitta, de'na poji maggosip, de'na poji pupai pada ja'na padanna rupa tau. Nabi menutup aib sahabatnya. Sampai-sampai engka sewettu, suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam massempajang mangaribi Nabitta, kemudian Nabi dengan sahabatnya itu makan daging onta. Biasa ki manre daging onta. Engka onta di kampotta? Engka gaga. Kasihan deh lo. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam manre onta sibawa sahabatna. Tapi ketika Rasul memakan daging onta, di antara sahabatnya, mohon maaf, ada yang buang gas, buang angin. Aga bahasana ro? Hah? Oh, betul. Ya, jadi itu misalnya. Tiba-tiba ada sahabatnya yang buang angin. Engka sahabat Nabitta tappa nakelo wettu. Itu na tu watanna, iya tappa nakelo ki tu de isanna-sanna, biasanya nakelo wettu, de isanna-sanna messu. Niro ettue, mohon maaf ya. Sisa, iya tu kentut itu beda-beda, Pak. Sisale ettuna to commoe sibawa to kojoe. Iya, mohon maaf. Sisale ettuna to commoe sibawa to kojoe. Iya ko to makojo mettu, maloppo. Betul? Nah, patongan itu. Iya ko to kojo mettu, de'gaga uninna, tapi baunna, woi, semata ko narennu. De'gaga sambanna, tapi masya Allah. Kebetulan iyaro sahabatna Nabitta, ada yang tidak sengaja buang angin, de' nasanna-sanna nakelo wettu kasi, tapi de'gaga uninna. Jadi de'gaga bisa makkeda iga mettu. Memang de'gaga uninna, tapi baunna, woi, ngeracung maneng anggota. Iya tona tu biasana ko to mettu, ka tona tu massappa hi. Iga mettu, iga mettu. Biasana tu to massappa bunga, to massappa bunga, biasana itu mettu. Jadi iya ko maddepu-depu kita pangka to mettu. Biasa dia ko engka makkutana, iga mettu. Biasa to mettu. Coba ditanrai. Iya makkutana sahabat, iga mettu ni. Sebenarnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam naisseng tau nero mettue. Tapi de' Nabitta nasampoi sirina sahabatna. De' najello makkeda iya mettu de'. Disappa-sappa ni iga mettu, pada mettu idi, eko to mettu kue, apa iga mettu, iga mettu. Pambantu siapa? Boy, napala maneng. Nabitta de'. Jadi makkeda sahabat e, Pak, de'gaga lo makkengau? De'gaga lo makkengau. Jadi makkeda sahabat e, Pak, ko bawanne. Taruh nih. Pesen ya, ya kudu nalo meng, makkeda alena mettu, tapi matu, ko loki massempajang issa, pasti messu majjenne. Jadi matu, nigi-nigi tettong majjenne, berarti alena mettu. Itu kan mettu, koe. Itu gaga. Nigi-nigi matu messu majjenne. Oke. Itu sahabat makkeda nigi-nigi matu messu majjenne ko lo issa, berarti alena mettu. Jadi mammakkoni. Tapi Nabitta, aga napegau Nabitta? Nabitta, de' nalo pakasiri sahabatna. Jadi makkeda Nabitta, "Oh sahabatku, Sininna to pura manre daging onta, esso maneng majjenne. Magelloki pakabarui jenneta, esso manekki majjenne. Jadi pura manre daging, na pura maneng manre daging onta sahabat. Jadi sininna sahabat messu maneng majjenne lo tama sempajang issa, messu maneng majjenne, maccue toni messu majjenne, iyaro denre to mettu. De na tanrai makkeda niga mettu. De na gaga misseng makkeda niga mettu. Lettu makkokko de gaga misseng makkeda niga mettu. Namu jadi tu isseng. Begitulah akhlak Nabi. Makkoro ampe kedona Nabitta sallallahu alaihi wasallam sehingga dikatakan, beliau mengatakan, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Ampe kedo. Namu matanre paddissengetta, narekko de gaga pappakkeadetta, de to gaga nilainna. Akhlak yang paling utama. Pappakkeade. Ampe-ampe malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nasisalangi pendapat ulama e. Ulama Hanafi, Maliki, Hambali mengatakan, kalau orang sudah makan daging onta, batal wudunya. Kalau Syafi'i mengatakan tidak batal wudunya. Karena engka sababna, ada asbabul wurudnya. Itulah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yako poleki mammaulu, tappa matu turuntuki, maddeppu-deppungeng engka mettu, ngerangi makkeda aja tassappa. Aja takkeda bambang tu. De nawedding. De nappalabeki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Sebelum saya akhiri, terakhir yang saya mau sampaikan. Payo malampe ladde caramae, dari itu dapat digaga tama. Kenapa ceramah Ustaz yang bilang, "Tapi dia ngerang, biar bawa ngerang, bantu." Ya, kulit tangga tinggalan cukup ini yang menjadi nasihat bisa kita bawa pulang. Ada seorang raja, engka seddi raja, millau nasihat, millau pangaja ri seddi ulama. Makkeda raja, "Taddampengekka. Wahai kiai, gurutta, werengnga seddi pangaja, tapi aja malampe, Pak, yako malampe biasa degang uttama, maponcona." Makkeda iyaro to panritae, iyana mala pangajae, satu kalimat, semua pasti berlalu. Aga pangajana? Semua pasti berlalu. Iyanaro makkeda tadi masse, makkeda semua pasti berlalu. Agi-agi poleko ri atuo-tuongemmu, ingatlah bahwa semua pasti berlalu. Kalau engkau diberikan kesenangan oleh Allah, jangan terlalu senang berlebihan, karena semua pasti berlalu. Kalau engkau sedih, kehilangan harta, kehilangan keluarga, janganlah terlalu sedih, karena semua pasti berlalu. Pura manekki riolo bahagia, pura manekki riolo sedih, tapi semua pasti berlalu. Sekarang masuk masa-masa pilkada, ya. Dulu pernah kita lewati masa-masa pilpres, ya. Bahkan 5 tahun yang lalu ada dukung Jokowi, ada dukung Prabowo. Ternyata semua pasti berlalu. Ya, yang kemarin ada dukung Anies, Prabowo, Ganjar, tapi ternyata semua pasti berlalu. Makkokkoe pilkada sih, iyaro pilkada e insya Allah udah 10 seddi. Jangan terlalu berlebihan. Kalau menang, jangan terlalu euforia, karena semua pasti berlalu. Kalau kalah, jangan terlalu sedih, karena semua pasti berlalu. Ingatlah, dalam Al-Quran dikatakan, "Kullu man 'alaiha fan," segala sesuatu itu sifatnya sementara. Fana, semua pasti berlalu. Ya. Harta sementara, kaya sementara, miskin sementara, bahagia sementara, anak semen, istri. Oke, oh, istri sementara juga, Pak. Jadi, takketani massero makkeda semua pasti berlalu. Makanya kalau senang jangan berlebihan. Senanglah sewajarnya, sedihlah sewajarnya, bersyukurlah sebanyak-banyaknya. Demikian yang sempat saya sampaikan dan saya mohon kesediaannya Alena Duta untuk membacakan doa. Ya. Fadal, Ustaz. Demikian dari saya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis.